puar deuh ti. Oh, ka chim duhnak cu mah khan kan unau cun kan it lengmang ko. Vai kai ṭhang pawn atu hi zei caan si thei maw ti kha ra peng. Cu le cangka cun kan nunnak a rami cu Hakkai a ngan pahnih siseh, Galati le ruk siseh thlaici tuhnak kong. A rauh hlan ah hin taksa ram ah siseh, thlarau ram ah siseh, rawl ṭuan theipar zun caan a neih tuk cang caah atu bak hin tu caan a si ti. A rianremnak in tu thluahmau ti. Hallelujah! Tu thluahmau. Atu tu caan si. Kan hmai te ah rawl ṭuan caan ra cang. Amen. Bawipa in sualnak pe hna seh. Zaangfahnak tein rak ngai thiam u law kan chim ta lai lai. A pakhatnak bik ah thlaici tu hi Bawipa Pathian si. E zoh man Satan nih van in vawlei a ṭum lio ah khan vancungmi cheu thum ah cheu khat kha a thlak dih hna. Evi la lam Pathian fanu fapa zong a hrawh dih. Vawlei nunnak ngeimi siseh nunnak ngei lomi saram minung Pathian fale zeizong vialte Satan kut ah rak tang dih. Khakha zei bioha dah Bawipa nih a rak hman? Hi vawlei a dawtmi a fale vialte a sin kan kir khawh ṭhannak hnga ding caah a fale minung kan si ah sermi thil nunnak ngei lo thingkung ramkung saram vialte a sinah zeitindah kan kirpi zei bioha dah man? Cheu nih a tangmi vanmi bioha hmang lo. A ngeihchiah chawva zei bioha hmanh hmang lo. A manmi cu a ngeihchun a fapa kha thlaici Calvary vailam cungah rak tu. Hallelujah! A fapa thlaici hmang cun zeizong vialte kha a kut ah kirpi ṭhan dih cu. Cu ruangah Satan nih a ṭih bikmi he thlaici tuhnak a si. Hallelujah! Kha bioha kha kan rak theih lomi an fiang maw? Kan nih cun caan tampi ka pastor hawi te zong khuami hna nih sia thawng le bang nih cun sia mang nih cun khua na ruat kho pah lo. Eh zei tangval nih si a rak hlan na ti neih na zala a khon na khon pah me a si lo thlaici cu fim ding si lo i chiah ding zong si lo tu ding si tu ding na pawng na kam ka put tla tu ding si hai chai mang la Bawipa chuah pe hna seh Hallelujah Bawipa Pathian nih zei zei thlaici na hmang a fapa ngeihchun Jesuh nunnak Calvary vailam a van tuh bak ah khan zoh hmanh a tuh zanlei bak ah khan a thih le cangkan mai Hakka nih zeitin dah ti mi minung hna ahcun lei le van sermi thil vialte kan hinh dih lai ti cu a fapa nunnak a van tu thlaici cu a thih hnu lawng keu cu Calvary vailam cu a van thih le cangkan Bawipa nih vailam cu a van hnin le zong hmanh vailam tangah ummi Rom ralbawi keimah ai timi a lungkhong taktakmi pa theipar Bawipa nih a zun cun ai thleng cun Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cutuk cun dawt thlaici tu a thawn cu. Pentecost ni ah mi thongthum theipar Bawipa Pathian a zun cun. A thla a zarh hlan ah minung thong nga co hmanh thlaici zun thluahmah. Ni ni ah nangmah le keimah tiang hi Bawipa Pathian nih a tuhmi Jesuh theipar na si ngai. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah sualnak a hrampi phawhnak hnga ding caah Bawipa nih a hmanmi thlaici cu Fapa Jesuh. Sifahnak hrampi zong phawinak hnga ding caah ṭha bik cu thlaici. Cu ruangah Jesuh nih an ṭam ci tia te va ti seh a dih ko. An ṭam ci tia te thlaici. Zumhnak na ngei cu hi tlang na ṭhial lai ṭhial lai. Dawtmi hna na tlang ka thei lo. Bawipa nih na thlaici in ṭhial piak an duh. Bawipa sualnak pe dih hna seh. Hallelujah. Bawipa sualnak pe dih hna seh. Hallelujah. Na zei tlang ka thei lo sifahnak tlang ṭhialnak hnga ding caah ṭha bik cu a tam Bawipa nih hngal lo thlaici an hngal. Jesuh le bang nih a tlaknak hmun pali a chim cang. Bawipa kut chungah na chiahmi thlaici vialte a ṭha tukmi thlaici si. Pathian ram kauhnak hnga ding caah thlarau tlau tlaihnak hnga ding caah na ngeihchiah chawva na mitthli na caan na thlacamnak na tuhmi tluk in a ṭhami thlaici um lo. Amen. Bawipa nih naite bia ka ruah ka ngaihchiah tukmi cu Samson kong khi ka rel ngai cu naite cu ka van rel ṭhan i Samson cu a citu thuhnak a ṭhawng tuk. Bawipa sualnak pe hna seh. Nan ka zoh maw? Sia duh sia duh nawl kan van na cawn pah cio deng cang hi. Nan ka zoh maw? Ka var maw? Bawipa sualnak pe hna seh. Hallelujah. Ah zoh hmanh. Zei dah cang? Samson cu a cetituhnak a ṭhawng tuk. A min a thang tuk nain a mitcaw a mit an khoi. A mitcaw cang cun zei an tuahter? Thlaici kha dawh lung an rialter cu. Ṭha tein rak ngai. Thlaici kha zeitin tuah? Samson nih lung bak cun ha chet i a famu pawl a ci pawl cu a rial le rawl ah a canter. Nin ni zongah minung tampi kan si ti thuhnak a ṭhawng ko. Kan rum ko thlaici tampi kan nei ko nain thlarau ram ah hmailei next generation tiang hmailei kan tefa chan tiang thlarau ram ah kan hmuh khawh lo ruangah Samson bantukin Satan nih kan thlaici a rialtermi kan tam tuk. Thlaici rial lai ci. Thlaici rial ding si lo. Na caan thlaici maw a herh rua lo a rial lai ci. Hallelujah. Bawipa chuahnak pe hna seh. Samson cu a mit chuak caah a thi thunak thawng a min a thang a ṭhawng tuk nain Bawipa nih a thimmi si nain a mit a cawt cang caah zei khua me a hmuh khawh ti lo caah thlaici a rial. Nini a Lairam zong kan thlaici hi picnic ah kan rial Satan nih a kan rial ter. Kan thlaici hi vawlei theipar ah chat tiah kan rial ter. A herh lomi thil ah a kan rial termi a tam tuk. Nang cu na si lai lo ca Bawipa thluachuahnak pe seh. Hallelujah! Bawipa thluachuahnak pe seh. Nang cu Jacob bantuk na si. Na rawl kheng khat ka thlaici ah na thlen lai ca Bawipa thluachuahnak pe la seh. Fopar o thlaici ka dawh Jacob nih cun a thlen cu rawl kheng khat in. Tuni ah thlen ding na nei maw? Na rawl kheng khat hi Thlaici an thlen khawh. Na rawl kheng kha cu na ei ahcun a dih lai nain thlaici na thlen ahcun na hmailei cang tiang si lai. A ti ngai. Bawipa nih hi peknak hi kan on piak cang. Nangmah zong kan pek lai. Nangmah zong nih ralṭha tein na chim lai te. Ka chim bak. Salen ah peknak in na ṭhang na thlauh ang hau. Rawl hrawn an ṭhang an ṭhang ciammam cu kan unau pawl tlun hnu ah khan zing khat ah rawl a kan hrawng tu minung pasarih an tong. I awi zeitin ka ti tu na cu oh rawl ei au tu sawm tu dong sari an tong i awi u kan tlun lai tiang khan dong li na an tong cu da siro zong a thei lo mi hna kha ta kan van kai la siam ai a ke kan ni se kan tuah kho lo la hi te hi hi te hi hi te hi Cu ruangah atu hi salen phun zan lai zong kai ngeih ngai zei ruang ti si ahcun prophetic service ṭhuat khawh a si cang salen ah. An level a kai tuk cang. Ka pa le an tung la an lau cang. Thlarau khawmpi le rawl cu an tung la an lau cang la. Thluachuah bia kan chim ah khan number one ah ka nu zamang chung nu kha dir ṭhan la. Amen ti ṭhan. Ah, ka ruah si. Kan pa le bang kan pa le pawl le bang cu pawi nih a chim bantukin nan sin kum lio khan nan ka dawt tuk nak ah nan mitmu man khoih u kan ti hna cun nan khoih lai ti bantuk bak kha si ti hna Bawipa nih tuah Bawipa nih sungah na co si kan pa le pawl thawng ṭha ngai la tete la thu mi pawl kha tabak ka Bawipa nih tuah mi si cu zei ruangah maka Bawipa nih taksa hrimhrim zong si len ta thluachuah pe a kan duh cang caah thlai cu tu lei Bawipa nih a ṭhangh cang hna cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa chuahnak pe hna seh. Cu ruangah Jacob bantukin na rawl kheng kha te thlaici na thlen khawh. Orkhut tuk capaam si. Bawipa chuahnak pe hna seh. Zarephath na hmeinu bantukin a fapa hi an rawl kheng khat ka dawh thlaici thlen na kum thum tiang an changreu um le chimdur lawng lo Bawipa nih chiahnak kha kha na pawng na kam kha na rawl kheng kha thlaici na thlen lai sa Bawipa nih chu an pe sa kan ti Samson bantukin rawl rial na hman lai lo ca Bawipa nih chu an pe sa Hallelujah Samson cu ban zong zong ti hlah vawlei tang zong le a rial thluahmah ko mah khan Philistine mi pawl zeitin nan tuah capo an seh ti kha an nihsawh ti kha nang zong hi na thlaici hi tu lo bakin na ei ah hin Satan a nih chuah ding i khi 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 a pam te la tu tlawm bal a pam la an ti cu thlarau ram ah Hallelujah Bawipa chuah pe hna seh Hallelujah Lairam cu an pen ning ka ruah si naite aika kan kal aika kan kal lio ah ka zoh le a rum ding zong si lo a thi puan sia te a nau a fa rak na puak le hnak na tawh pah cu A ra le siapa tuni thawngṭha na chim lio bak ah khan Na Isak Bawipa nih pe a ka ti le ka Isak cu zei dah si hnga ti kai ruat le ka na thon le ka ṭhi bak ka si ti. Hi ka neihmi vialte a man fak bik ka duh bik si le ka pa ai thlen khawhnak hnga ding caah ka va ai thlen khawhnak hnga ding caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka pa hi RC father si. A piang thar lo ti. A zeitin na thei ti a si lo a piang thar hrimhrim lo ti. Ka u le vialte zong hi ka unau vialte ramleng pahnih a chuakmi zong an piang thar lo. Cu ruang kan zate caah Bawipa nih na Isak pe a ka ti caah hihi ka Isak si ti ka ruah caah ka tu te Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Cakman hawi cu an rawl kheng khat dawh thlaici an tu cu. Naite ah khan an khua kan i chawn la Bawipa zaangfahnak thawng Bawipa dawtnak an thei thluahmah ti si. Amen. Thlaici cu si thlaici cu Pathian hmanh nih kheu lo ding a tuah ko lo. Amen. Matthai thawngṭha zan ah miṭhalo nih zeidah an rak tuah? Facang ṭhami ah khan thlaici ṭhalo an rak phun. An phun caah thlaici ṭhalo kha a ṭhen ve caah lo lo rianṭuan pawl nih Bawipa thlaici ṭhalo miṭhalo nih an rak tuah caah kan va phawi hna lai an ti. Bawipa nih zeitin a ti? A ṭhalomi nan phawinak ah a ṭhami nan bawh sual ah kheu ṭi ko hna seh. Thil ṭhalo kan tuahmi zong Bawipa nih kheuh lo ter lo um kho lo a kheu hrimhrim. Thil ṭhalo tuhmi zong Bawipa nih a dawn lo. Cu thil ṭhalo tuhmi hmanh catluk a ṭhat ahcun thil ṭha tuahmi cu Bawipa nih a dawn lai ti ruat hlah. Thlaici na tuhmi Bawipa nih keu lo ding a tuah kho lo. A chiat tak a ṭhat tak ah Bawipa nih zeitin ti Bawipa nih Rawl ṭuan zan ra te lai la a ṭhami vialte fang ṭha kan chiah hna lai. Amen. Belh vialte mei kan khangh dih lai ti. Hallelujah! Zei chim ka duh? Bawipa ram caah na rawl kheng kha thlaici na thlenmi, na mitthli, na thlacamnak, na ngaihchiah chawva Pathian ram caah na duh Pathian kut chungah na chiahmi vialte cu Bawipa nih a lak in chia bal lo. Amen. Hakai ah Bawipa nih zeitin dah ti? Aya, nan thlaici khuazei ah dah nan thuh? Ka rawl pang ah nan chiah lo ti. Nangmah an ti kan ti. Na pawng na kam ka nangmah. Hi zoh hmanh u, peknak kong chim ahcun i lawm tuk ding si nain an mui hi zoh hna minung hi. Na muipi nai fiang ko kan ti rih na pawng kha. Na muipi nai fiang ko kan ti. A thuktu na muipi ai fiang ko ti. Nan mui ai fiang ko hi. Kha Ka pang ah thlaici pakhat nan um ṭung rak pu u ti. Rak pu law a tlai tikah kan hnih piak hna le hnih piak ti su. Kha na pawng ah kam khan rak ti rih lai. Madang cu thlaici an tuh caah a kung hnih lawng um nang cu a kung hrimhrim theo lo van ti. Bawipa nih a kung hrimhrim a nei lo. Haggai pahnihnak ah rak rel u. Hallelujah. Madang cu ha lut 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 a kan hrin piak la a ting thluahmah lio khan a cheu kha cu Bawipa nih ai mi hi an ni thlaici an tu rua lo ah a kung kung kheu sual la lo kha tu. Amen. Zohhmanh hi kong hi kan kalnak paoh kan aupi lai Bawipa nih thluachuah pek la la. Amen. Rum a rak duh tuk nain hi bantuk thawngṭha cu a timi nih thleng ma kan do te lai. A donghnak ah cun anmah zong kha Bawipa nih chimter ve te hna seh thlaici duh hna. Amen. Lahkhah tlawm bia duh ṭung lo. Cu tu bia do na ti si khawh la. Ha Bawipa chuan ah pe hna seh. Amen. Thlaici na tuh lo ahcun a rauh hlan ah thlarau ram taksa ram ah Bawipa nih an hin caan rual ṭuan caan ra lai hi. Bawipa nih thluachuah ram hin caan ra lai hi. Amen. Atu te na thlaici um lo cun Bawipa nih hnih ding kung nei la lo kha. Hallelujah. Bawipa nih chuan pe dih hna seh. Hallelujah. Cu ruangah Bawipa nih an mit piak a tampi a tlak khawh nakhnga nihin ni tu na rawl kheng kha te thlaici a thleng. Bawipa nih chuan pe dih hna seh. Ngakchia pa te nih zoh hmanh ngakchia pa min kha zei ruang te chim lo thei maw? Ngakchia pa min hi langhter khawh tuk a si nain a langhter duh lonak cu ngakchia pa min ai ah nangmah min kha Bawipa nih ṭheh a duh caah a si. Baibal na rel ah kan na rel hau cu. Hallelujah. Zei ruang dah ngakchia pa min ṭheh lo? Ram simang nih changreu panga nga pahnih a rak put le Jesuh kut ah a tuh le patling lawngte thong nga an nupi an fale thong le nga thong 20 nih an ei. Cu thlaici cu a luang liam le sei 12 an cher. Ram simang pawngkam ummi nih. Nang cu na duh lo caah sifahnak sel 12 na cher. Lung na theihnak sel 12 na cher. Kan cu nang um lo le cu Bawipa chuah dan pe hna seh. Lung na theihnak in na ser in na cher lengmang ko la. Hmailei na pawcawmnak, na fanu na fapa siang kai ruahnak, An pawcawmnak in lungretheihnak in ser nai cheng lengmang ko lai. Char hlah e. Hallelujah. Ngakchia pa ah khan nangmah min rak a law na changreu panga nga pahnih Bawipa Jesuh kut ah rak tu tuah ca. Bawipa in hneksak a duh lo nain peknak cun ka hneksak lo ti. Nan na zawi cawk le zawi cawk lo ti. Cu ruangah lamkaltu dal kulnak ah hmuh leinak in pek lei ah thluachuah um deuh te. Na hmuhmi cu thlaici na tuhmi si lo, na pekmi cu thlaici na tuhmi si caah let tampi a zun lai tinak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Bawipa nih sualnak pe dih hna seh. Bawipa nih sualnak vialte a hram a rak bawhnak cu thlaici tuh lio ngan a si. Sifahnak zeizong vialte, Satan rianṭuannak vialte, Pathian kut in a tlaumi vialte a hmuh ṭhannak cu thlaici tuhnak a si. Nangmah zong na innchungkhar chiatserhnak a ram phawi na duh ma thlaici tu. Thlaici hi tangka lawng zong si lo mu. Mitthli thlaici zong um thotho. Mitthli he thlaici a tuhmi nih cun lunglawmhnak hla in sa lai fepher an put lai ti ko. Mitthli zong thlaici tho. Na caan zong thlaici, na khuk zong thlaici. Hi vialte tu ko, ei lai ci. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lunglawmh lai ci. Na thlaici vialte atu hi na rawl vialte hi nangmah le na chungkhar nih har cun ei duh hlah. Thlaici tu ko. A rauh hlan ah Bawipa nih zun caan a kan hlo lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na Bawipa nih a kan zaangfah cun thaizing kip kai din dah dah zarhpini ah thlaici tuhnak kong ka peh ṭhan te lai. Rau, rau, Joseph kong kan chim lai. Egypt ram ah khan nan thei maw? Zei ruangah dah pa man ton a u la kha thlaici a simi Joseph an zuar cu? Thlaici a simi Joseph an zuar la Kanaan ram ah paam an tong mang paam an tong. Na thlaici na zuar cun paam na tong lengmang ko lai. Egypt ram ah zuar hna la sila Kanaan ram ah khan Joseph um sila Egypt ram le rammi vialte nih Jacob fanu fapa u le nau Jacob te chung khan rak fuh ding si cu. Amen. An sim la. Na thlaici umnak paoh ni na khat ahcun na fuh caan phan te lai. Hallelujah. Joseph nih a ti kha aya Egypt ram i ka harsatnak vialte Bawipa nih a ka philhter dih a ti le a fapa min ah Ephraim le Manasseh a sak hna. Na thlaici nih hin na harsatnak vialte an philhter dih te lai. Lunglawmhnak mitthli a luanter te lai. Za te za Bawipa nih thluachuahnak an pek pek seh.